Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, amiyo gom así. Ami onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 15 tarík Epril 2025, aijjar hóbor óilde, ziín Mog bagi ókkol asé, ítara bong goijjé dé Rohingya héndilla kessú ziyólottún dáiyegói hoódde inodda Mongdur uttore ARSA dda Mog bagir dormiyanin mukabela óiye dé hín ar Rohingya koumor hélaf héndilla wada fiyang gorédde, ziín niki Rohingyar midiya buli hoi asé dé, ítara lagatar héndilla attack gorát asé dé hín ar zibá niki RRB asé, ibár torfóttun koumore ódode ettefak óibolla dorhás goijjé dé inodda. Aró ziín niki Rohingya ókkol héndilla Indonesia mare asé dé, ítara duk fadde inor babote hoiyúm buli acá gorí. Ar zibá niki YNO asé, ibár torfóttun repatriation or babote dé Arkanor mare Mogor mamela ziín asé, inor babote hoiyé dé, inor yó onora fúni faribá. Zibá niki Mog bagi dda military council miliyóre Rohingya ókkol házar házar dóriyóre, ziín niki Butidong, Mongdo, ziyól hánar mare héndilla raikké din bodin zulum ottasari ókkol gorédde yíanor kessú Rohingya ókkol mouka faiyóre Butidongor ziyól hánattún 20 zonor uore foijjonto 13 tarík Epril 2025 or din dáiyegói buli hoiyóre héndilla hóbor faa giyé. Ar dáiye dé hínore ziín Mog bagi ókkol asé, ítara tuár ar tarár family re yó héndilla dómki ókkol der hoódde yíanor yó zana giyé. Ar tarár family ókkolore tuáñrar fuain, tuáñrar báiyain aní dile dó, noóile tuáñrattún héndilla dec sáriyoré zoó foribó, yáto tuáñrare guli mariyúm enkói dómki ókkol der hoódde yíanor yó zana giyé. Ehá, ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara Rohingya koumor uore zulum gorá hódor baáre gorí felaiyé dé yíanolla buliyóre, ziín niki Rohingyare hefazot goríbolla Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA mujahidin asé, ítarar torfóttun Mog bagire héndilla giddiyóre hamla ókkol gorédde yíanor yó dahá za. 14 tarík Epril 2025 or din dinor 12 bazi 40 minit or mare ziyán niki Mongdur uttore Longdung fara asé dé híanor dháke ziyán niki Hátifara buli hoi asé yíanor dháke murar hañsat héndilla ziín niki Mog bagi ókkol asé ítara ARSA re tuaitó maribólla giyé dé héçe. ARSA r torfóttun ó héndilla ambush buwaiya accíl ítarare ARSA r báiyain ziín niki asé ítara giddiyóre dhañr goríyóre hamla ókkol goijjé buli hoiyóre héndilla hóbor mutabek zana giyé. Ar zibá niki Arkan Tribune buli hoi asé, ibá mare lekédde, ziín Mog bagi ókkol asé, ítara Rohingya koumor átiyar dóijje dé hítarare hamla goríbolla giyé dé héçe. Héndilla ARSA r torfóttun ó information faiyóre, ambush buwai tákiyóre, héndilla tarare doromoro goríyóre hamla goijjé, tará ambush buwaiya dé hísabe ekzon ódde ARSA r báiyain zohóm no, ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara só háñt zon moijjé, aró héndilla 10-12 zonor uore zohóm óiye buli hoiyóre, ziín niki Rohingya ókkol asé, ítarar torfóttun hoódde dahá zar. Ar ziín niki Hátifara Rohingyar hotá mutabek, ziín Mog bagi ókkol asé, hítara ítarar zobordost hamlare bordac gorí nofariyóre, héndilla ziín moijjé híinore hombolor dá hoor ókkol beráiyóre, Hátifarar uzu ainné aró héndilla becá bicí zohóm óiye dé ítarattún lou ókkol goledde héndilla dahá giyé buli hoiyóre hoiyé. Ar 45 minit foijjonto becá bicí héndilla oziranit hamla ókkol soillé buli hoiyóre ARSA r báiyaindór torfóttun hoódde yíanor yó dahá zar. Ar ziín niki ARSA r elan mutabek, ziín Mog bagi ókkol asé, hítara dhoilla bodhoilla torika banaiyóre din bodin Ruáingga koumoré farar maré zai zaiyóre zulum ottisari ókkol gorédde híanolla buliyóre endilla ARSA torfóttun oziranit Mog bagiré hámla gorát tákibo. Ar ziín niki farailla ókkol Ruáingga asé ar oinno zati ókkol átiyar sára asé de ítarattún dhoora noforibó, ítarar honókkada nuksani nogoríbo, zeén tará zulum gorér ítararé be hámla goríbo de buli hoi ARSA torfóttun hoiyé de yíanor yó dahá zar. Ar ziín niki ARSAr lidar Abu Ammar Jununiré Bangladecór maré dóriyóre rakíleyó, ziín niki ARSAr jomaátor ham asé, entezam asé, iínoré lagatar solaiyóre zadde yíanor yó dahá zar. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara thiañ diyóre soladde endilla hodún midiya zibá niki AEN, Arakan Express News asé de, ibár torfóttun din bodin endilla ARSAr uore ethek ókkol gorér, Ruáingga koum loiyóre goddari ókkol gorédde yíanolla buliyóre becá-becí Ruáingga ókkol ocánti óiyoré manúic ibá kiyá Ruáingga koumor feçottún óiye eén hoiyóre sinta ókkol gorédde yíanoré dahá zar. Kintu héçe ziín niki editor ókkol asé, ítara becadiya mokodda Bormadi hísafe Ruáingga koumor hélaf taráttu zibá niki zatiyoti asé, ibáre endilla dahár buli hoiyóre yó hoódde yíanoré zana giyé. Ar kessú yut ókkole hoódde ziín lekáfora goijjé de fuain asé, ítara AEN zibá niki midiya asé, ibár zoriya endilla Ruáingga koumor freedom fighter ziín asé, iínoré saport goré de becá-becí dahá zar. Kiyólla hoilé héçe comment goríyoré ARSAr hélaf tuáñra bonnai ókkol gorór héen hoi, ítara comment ókkol gorédde hísafe dahá zar héen hoiyóre Ruáinggar nojuwan ókkole hoi taráre cúkuriya yó gorér, ar eddagottú ocánti yó gorér. Aró hítara arekbar ziín niki Mog bagilloi miliyóre ham gorédde hítararé janor foranor dómki ókkol ARSAre saport gorédde ítara der eén hoiyóre yó arekkada post leikké de yíanor yó zana giyé. Ziín niki dórmor zimmadar ókkol baade farar óuceyómu ókkol asé de hítararé ziín Mog bagiye zimmadari diyé híinoré dómki ókkol der buli hoi tará leikké. Ar zibá niki Moloi Mosud buli hoiyóre asé, íte Mog bagilloi miliyóre Ruáingga koumoré zulum gorédde híinoré Ruáingga ókkole hoilé ítar torfóttun Mog bagiye hoitó hoiyé de hotá híanoré loiyóre endilla goríyoré lekédde yíanor yó dahá zar. Ar ziín niki modot ókkol Mog bagir fúañti miliyóre goijjé de endilla fothó loiyóre tarár femiliré có dómki ókkol der héen hoiyóre endilla Mog bagiré basaibólla buliyóre kucíc ókkol gorédde yíanor yó dahá zar. Ehá, ziín niki endilla hárek zonoré ethek goré de, zibá niki Gulcén Le buli hoiyóre asé, yáni Ruáinggar maré Háfez Solim hoóde ibáriya, Bormar maré zibá niki Gulcén Le buli hoi asé, íte ethek goré, kintu ítar loiyóre Mog bagilloi taalukat asé de hísafe, Mog bagiye zibá niki Mongdur Bomu, zibá Turin Thuain hoiyóre asé, ítare dóijje de, ítattún boyan loiyé de héçe. Military Councilor torfóttun ziín niki ARSO, ARA, ARSA asé de hítararé hás goríyoré Mog bagilloi mukabela goríbolla hítarattún modot militaryye maiggé, maiggé de héçe taráre 100, 2400 foijjonto endilla átiyar diyé, baade baruwa launcher diyé, baade guligula 8500 diyé, RPG 80 sairgúa diyé, baade meçir maré gañra de ziín niki main bom asé, iín 52 diyé, ar baade ziín niki soil asé 42 bosta, baade dhailor dana no bosta diyé buli hoi híte Mog bagiré boyan diyé, eén hoiyóre leikké. Fúañti fúañti ziín niki ARSA ARSOr membar ókkol dóijje de militaryye, ziín niki fúañti raikkíl Mog bagiye dóijje de hítara yó ek kudilla boyan ókkol foóila boyanor maré diyé, eén hoiyóre endilla Mog bagir hotáre telekédde yíanoré dahá zar. Yáni tará de endilla óibo goi Ruáingga ókkolóre hosúri daháibolla buliyóre kucíc goríbo. Héndilla mare tará de niki Rohingya ókkol asé, itarattún héndilla ki gorá foribó, ki no gorá foribó, yiánoré hás gorí hár uggúa Rohingya ehón buzí felaiyé, honikkoré buzónor zorurot nái, kiyólla hoilé añára Rohingya koumor hélaf, hás goríyoré ARSAr hélaf ziín niki propaganda ókkol baade golot information ókkol félaito de RRB zibá niki asé, ibár torfóttun dá aijja information baade hóbor uggúa niyalaiyé de híba mare, héndilla Rohingyar zedún niki átiyar dóijje de fathi asé, iín beggín mili zogói, añára Rohingya koum ziín asé, iín añárar ducmon no, añáráre ziín niki information ókkol ground ottú de, iín mutabek añára media mare tuillí de, añára Rohingya koumoré honókkata ducmon no buzí, añárar ducmon óilde kafer munafek ziín niki asé, iín en hoiyóre RRB torfóttun hoiyé de dahá giya, ar hár uggúa koumoré Rohingya koum zedún asé, ítara bái bái, ek bái óile ek bái fózat gorí de iín hótom goríyoré, ziín niki guzori giyé de iínoré foráiyoré, muúntu mili zuliyóre, Arkanor mare Mog bagi ar ziín niki zulumkur ókkol asé, ítarar hélaf mili zuliyóre ókkolla larái goríbolla buliyóre tarár torfóttun dorhás goijjé de yiánor iyó dahá giyé. Héndilla óile Rohingya koum aste aste boriyóre aizargói, Rohingya koume Arkanor zomin faibó, zendilla Abu Ammar Jununine hoiyé, íbar dóil ziín niki hotábattára hoiyé, íba mutabek Rohingya koume Arkanor zomin faibó, Arkanot hók faibó. Rohingya koum ehón tham fai giyé gói, yáni 90 percent foijjonto Rohingya tham fai giyé gói. Héçe bútore zeén tará niki foicár lalcit fori giyé gói, feçor lalcit fori giyé gói, ítara edikka tágile yó hár ekkán zatir mare 100 percent honóttor mare héndilla boriyóre nuaiyé, héçe ulda fulda udún kessú táke. Rohingya koum ehón azadi tirai zibá niki laiggé, ibá Arkanor zominoré fonor baade tará cánti óibo de hísafe hár ekzone ziín niki mehénnot gorór yiánolla buliyóre beca beci cúkuriya. Ar ziín niki Rohingya ókkol héndilla duniya kiyar mare duk fadde, añára din bodin onorár muúntu hóbor ókkol detail or sáte hár ekkán zagar anir. Héndilla beca beci Rohingya ókkol báci furiyóre Indonesia mare zaiyóre óijje de hítarare Indonesian ókkole nogosonor zoriya hítarare héndilla zolom mare nizaiyóre, baca bañdiyóre honó dhilla toitta raikké, ítara biyaram óile edda, tarare daba goittí yó beca beci muckil, ar héndilla tiañ foicá ziín asé iín ó homai felaiyé, héndilla yiántu dui dinor bútore dui tin zon foijjonto Rohingyar fuain héndilla moijjé de yiánor yó hóbor faa giyé, ar héndilla hás goríyoré daba, biyaram óile daba ocúd gorí no fare, háiti loiti muckil ói zagói, onomikká lorasora gorí no fare de yiánolla buliyóre hás gorí tarare duniyar torfóttun modot goríbolla hás gorí kessú Indonesiattún Rohingya báiyainde DPR or mare dorhás goijjé. Ar zibá niki Ma Wai Wai Nu asé, zibá Amerikar mare táke, híbar torfóttun Rohingya koum ziín Bangladecór mare aiccé, ítarar babote ziín niki hotábattára hoiyé ar Mog bagir babote ze hotábattára hoiyé, Bormar military loi ze hotábattára hoiyé, iínor babote íbaye video message loiyóre diyé de híinoré onorá fúniba buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora bekkún aram asó buli acá gorómor. Aijja onorar loi repatriation or babote beci zoruri ekkán hotá asé. Yián ki hoile onora bekkúne hoi faro de military ehón bútore moto liyani bolla tara kucíc goríte asé wa. Kintu mui buzí motte tara añárar Rohingya bekkúnore repatriation goittó saádde no. Añárar wotonot amotto wapes liyainto saádde no. Tara gorédde ki falan hoile Bangladecor camp ottu, ere Borma bútore camp hodunor mare aiyóre rakíbolla. Te hoito saile camp ekkánottu arekkánor mare tara aniyóre añárar Rohingya ókkolore rakíbolla falan gorédde wa. Toi endilla falan gorí baade tara buzedde, tara duniyaire tara yián ham solor buli hoi dahái faribo. Toi baade añára ehón ICJ, International Court of Justice or case or mareyó tara sabut tuli faribo. Tara Rohingyar babote ham gorí ere zar, tara Rohingyar moto wafes anibolla tara kucíc gorer hodde yián, tara ekkán sabut dahaibolla tara falan nalaibo. Hoito saile yián añárare repatriation goríbolla tara kucíc gorédde no. Toi añárare, añárar maincóre wotonor mare wafes anibolla kucíc gorédde no. Toi yián añáráttu buzá foribó. Uindila kiyólla hoóidde hoilé, ek lombor ot mare sailé, tará ehón ehón hoódde plan yián ot mare, añára camp ókkol ot mare, temporary camp ókkol ot mare rakíbo, rakí baade hodún farar mare tará amotto inore zaga dibo buli hoór. Toi añárar manúicoré aní baade zaga dibo hoódde manúic amotto añárare, añárar woton ot mare amotto wafes nizadde noói baade úde 15 wan. Añárar Rohingya boin Wawainur torfóttun hoiyé de híinore onora buzí faijjó buli acá gorí, ar hé mutabek ar Rohingya koumolla balai óibo de, Rohingya koum ar motto genocide or zulum ot mare no foribó de, endilla torikare thánda demak loi báfi sinti hárek zone amol goriba buli acá gorir. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buli yóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de digile añárar YouTube channel subscribe gori ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de digile share goriba buli acá gorir. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.